Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya, Bayu Aventurir, yang dimana saat ini kita masih trip di kota Semarang ya, di kota Atlas. Dan kali ini nggak lupa saya juga ucapkan terima kasih buat kalian yang kemarin udah komen, udah subscribe, udah nyalain loncengnya. Tetap seperti itu, share ya sebanyak-banyaknya supaya konten saya ini lebih maju dan lebih baik ke depannya. Dan penelusuran kita kali ini itu berada di nggak jauh dari kota ya, dari kota Semarang, dimana ada salah satu bangunan terbengkalai kurang lebih sekitar 8 tahun dan muncul mitos-mitos yang simpang siur yang ada di dalamnya. Seperti apa penelusuran kita? Oke, kita berangkat kali ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, akhirnya kita sampai guys di lokasinya, dan ini lokasinya benar-benar bagus ya lokasi ini. Oke, kita telusuri ya tempat ini seperti apa sih di dalamnya. Dan ketika aku mau masuk ke lokasi ini, aku udah ngerasain sesuatu yang janggal. Oke, kita berdoa dulu. Guys, kita masuk ya. Ops. Wah, lumayan juga. Dan tempatnya, aduh, kesandung. Dan tempatnya, ternyata ini adalah bekas sebuah perkantoran. Dan di sini, wah, lumayan juga ya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Banyak ruangan, dan ruangan ini disekat-sekat. Ini sepertinya bekas perkantoran, dan kayaknya udah ditinggal deh. Halo, assalamualaikum. Dan bener-bener, ini disekat-sekat, ini ruangan kerja ya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan tempat ini ada 2 lantai di sini. Kita telusuri ya satu-satu. Ini terhubung sama yang depan tadi. Halo, assalamualaikum. Bener-bener ya. Aku agak merinding loh di sini. Ini ada ruangan kamar ya. Aku nggak tahu kenapa rumah ini ditinggalin. Cuman ada mitos bahwasannya sempet ada yang merenggang nyawa di tempat ini. Halo. Wah. Halo. Ada bunyi suara, cuman kayaknya asalnya dari atas.
Kita coba lagi menuju ke ruangannya sana. Oh, ada batap ya sini. Ini ada ruangannya yang ketutup. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan ini ada sebuah tangga yang mengarah ke atas. Nggak tahu tangga apa ya ini. Oke, kita telusuri lagi tempat ini. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, halo. Kayaknya ada satu ruangan dan ruangan ini disekat. Ini menuju ke salah satu. Oh, tembus ya. Ini kayaknya ada taman ya. Halo. Bener. Aku nggak mau halu ya. Kita samperin guys. Assalamualaikum. Siapa kalian? Assalamualaikum. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku nggak tahu itu apa tadi. Dan kita lihat sini. Dan ini lemari ya. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. La haula quwata illa billah. Hah? Kalian berani ganggu aku di sini? Sumpah, aku di sini ini bener-bener loh, merinding banget, merinding dan gemeter, agak gemeter ya. Dan bener-bener badanku itu kayak sakit semua gitu loh. Halo, assalamualaikum. Oh, ini ada ruang-ruang yang kita telusuri lagi tempatnya, karena aku memang benar-benar penasaran sama apa yang ada dalam sini. Dan baunya pesing banget. Oke, kita balik. Assalamualaikum. Sebenarnya tempat ini ada di tengah kota loh. Tapi tempat ini bener-bener loh. Oke, sekarang kita menuju ke atas. Di sini ada tangga. Saya nggak tahu ini tangga mana. Kita coba, kita telusuri. Ini ada jejak kaki ya. Mungkin rekan-rekan kita habis dari sini. Halo, assalamualaikum. Dan ini, wih, ada bekas tangan ya. Nggak tahu ini apa, ini darah atau apa, nggak tahu. Halo. Nah, dan banjir guys sini. Halo, assalamualaikum. Ini basah banget. Ini kayaknya tempat untuk jemur pakaian ya. Ini ya. Apa sih ini? Assalamualaikum. Oh, ini balkon dan di sini ada kamar, ada ruangan. Dan aku kok dengar ada yang nangis ya. Assalamualaikum. Bener-bener loh.
Bikin jengkel. Tinggal. Oke. Kita ke ruangan yang lain. Tadi waktu masuk ke arah sini, aku juga lihat ada tangga. Kita coba untuk naik ke situ. Halo? Oke. Ada bathtub. Sayang banget ya. Bagus loh ini. Jacuzzi. Nah. Oke. Sekarang ini kayaknya ada lorong ya. Oh, ini yang tembusan ke atas itu tangga. Dan oke, kita naik ke atas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo. Dan bener-bener ya, penelusuran kali ini bener-bener bikin tegang. Aduh. Halo. Assalamualaikum. Dan bener-bener lokasi ini bikin merinding kan, suara lagi. Aku nggak tahu itu apa ya. Ini kayaknya di sini ada ruangan. Oh, ruangan ini ruangan sekat ya. Oh, ini yang mungkin musola atau apa ya. Dan aku nggak tahu ini bercak apa ya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini sebuah kamar, dan itu ada pintu, nggak ada handle-nya. Kita nggak bisa buka ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini ruangan ini kayaknya ini bekas, iya bekas perkantoran. Nah, ini menghubung kemana ya? Kok ada tangga turun? Oh, cuman ruangan sekat. Halo. Aku nggak suka aku kalau kayak gini. Dan ini kayak apa ya? Ada orang nangis. Halo. Halo. Assalamualaikum. Kenapa kok nangis? Hah? Oke. Dan astagfirullahaladzim. Astaga. Guys, aku nggak mau halu. Aku nggak mau halu. Dan aku barusan kayak lihat ada kepala yang ngintip di sini. Hah? Kok kurang ajar? Intip-intip. Nggak bener. Dan aku ngerasain suasana di ruangan ini itu pengap banget gitu. Kayak gimana ya? Oke. Aku udah telusuri ya ruang atas. Sekarang ini ya ampun, kok kayak gini ya? Halo? Suara-suara ya? Kita turun. Hah? Kamu mau ganggu aku ah? Hah? Gangguan. Sini muncul. Aduh, tak kira apa guys. Aduh ya, kayak gini ya sobat-sobat semua ya. Jadi apa yang kita pikirkan ketika kita mengalami gangguan seperti ini, suara misterius atau apapun itu kita jangan takut dulu. Jadi sobat-sobat semuanya, teman-teman semuanya,
itu cari tahu kebenarannya dulu. Jadi jangan langsung asal ambil kesimpulan. Ya, lumayan juga ini tempatnya. Lumayan nyeremin, lumayan singgup, dan lumayan kotor ya kalau menurutku. Halo, assalamualaikum. Nah, ini ada ruangan. Oh, belum di sini tadi ya. Oh, ini kayaknya kamar ya, ada AC-nya. Oke teman-teman, sobat-sobat aventurir sekalian, kita udah telusuri rumah ini dan beberapa dan beberapa mitos yang ada di sini itu kayaknya tempat ini ya wajar lah, tempat ini angker dan bisa diciptakan cerita-cerita, kisah-kisah yang memang pas gitu untuk tempat ini. Oke. Ya, kita udah puter-puter keliling-keliling ruangan demi ruangan, dan faktanya adalah atau kesimpulannya adalah suatu tempat yang dibiarkan ditinggal seperti ini mubazir kayaknya. Harusnya bisa dimanfaatkan lebih baik ya buat tempat makan tapi kayaknya ini hotel deh kalau aku lihat ya dari ruangan-ruangan. Nah, suara-suara lagi kan dari dalam. Yes. Ngel. Tadi tidak mau muncul. Aku mau keluar, suara. Ya wes. Aku tak keluar dulu. Assalamualaikum. Ntar. Agak susah, guys, karena ini kita masuk jendelanya kecil banget. Oke. Ya. Nah, ini ada pos satpam. Ini kayaknya pos penjagaan ya, untuk security ya. Dan ada dalamnya apa? Kotor banget. Dan ini penampakan ruangnya. Oh, itu yang tadi balkon atas yang aku nggak ada handle pintunya itu. Ya, terus ini rumah ini ya itu cuman sampai situ aja. Dan teman-teman sobat-sobat aventurir, beginilah kondisi keadaan rumahnya. Keren. Aduh, bangke. Astagfirullah. Waduh, bikin kaget aja. Oh, ya gitu itu loh guys. Contoh ya guys ya. Contoh ya. Bagi kalian yang suka pakai motor knalpot yang seperti itu ya, tolong dihindarilah, karena kan belum tentu juga orang itu punya penyakit atau apa kalau kagetan kayak gitu ya kan. Mending yang standar-standar aja lah, standar nasional Indonesia ya, SNI. Oke. Dan setelah kita jalan-jalan ke dalam ya, penelusurannya lumayan epic dan lumayan negangin juga. Apapun yang di dalamnya ya, apapun yang ada di isinya ya, kita mesti bijak untuk nyikapi ya. Oke sobat-sobat semuanya, saya ingetin jangan lupa subscribe, share, dan komen sebanyak-banyaknya agar konten saya ini lebih maju ke depannya.
kan. Dan juga jangan lupa nyalain loncengnya buat kalian yang nggak pingin ketinggalan video-video saya selanjutnya. Oke, saya Bayu Avanturir, mohon diri, salam jalan-jalan malam.